Separateco, Salucha, Otategalense, Quatachagomaselapa, Hallelujah, Kosamoyeselo, Emanja, Legateco, Ramankamana nawe, Ubugatula Pamsipani, Kaka, yes, Quatesita, Asansilayo, Oyasmona, Zimokupila Sipani, Quatana Shacha, let's say for somebody, let God so, let God to the book of my dwell. Samuisawe. Elunigazeli konso nje. Bathaloke nbengenyawo. Tata bepostile kameli ka Yesu. Ngokuhlonipha nje uNkulunkulu. Elanjye umeke izinyawo zakho. Sohlabela nje umhlabeleke egameni ka Yesu. Samkela uTata umpostile ngaphambili. Egameni lenkosi Yesu Kristu waseNazaretha. Amen. Zethuli mikhale sibeke phansi simanda simemeza ku zethuli mikhale imikhale sibeke phansi simemeza ku Zethuli mikhele
Hallelujah. Malibonke igama likaJesu. Elubulise lo muntu osekhaya kwakho, umbulise egameni likaYesu, umbambe izandla ngegama likaYesu, umbulise nje egameni lenkosi uJesu. Awuthi sawubona, awuthi molo, uthi hayi egameni lenkosi Yesu. Hallelujah. Manithathe ithuba ke ngivulise kakhulu umoya ongcwele okhona phakathi kwethu lenkonzo yakhe ahlanganise kuyo egameni lenkosi uJesu waseNazaretha. Cela nje simphe esikhulu nje izandla umoya ongcwele sokumamkela phakathi kwethu ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. Hallelujah. Singahlala phansi. Manithathe ithuba ngibulise utata umpostile, ngibulise abefundisi, ngibulise namakhosikazi abefundisi, ngibulise otata bonke, ngibulise omama, ngibulise abantu abatsha, ngibulise ne-Sunday school egameni lenkosi Yesu. Cela nje wonke umuntu obulisiweyo athi amen. Cela nje wonke umuntu obulisiweyo athi amen. Siyambonga ke uThixo once more again esibeke kule ndawo ngegama lenkosi uJesu ukuthi sizonqula igama lakhe elingcwele namhlanje, simkhonze ngendlela emangalisayo, ethetha nathi sizinikele kuye egameni lenkosi uJesu waseNazaretha. Amen. Bantu besistem ivakala kakube esi speaker xa sijonga ngokwenkala nizofaka esinye. Amen. All right, siyabulela ke, siyambulela kakhulu ke uThixo osivulele ithuba elinjena kulo nyaka ka-2026 ukuba ngabantu basizomnqula. Malibonke igama likaYesu. Sibamkele ke bonke abantu singabaqalulanga abaqalayo ukusijoyina namhlanje egameni likaYesu. Sinamkele egameni likaYesu. Uba uyaqwalasela uyaqala ukuba khona namhlanje, mbambe isandla uthi siyakwamkela. Lo muntu oseqanga kwakho uyaqwalasela uyaqala ukufika namhlanje, basombambe isandla uthi siyakwamkela egameni lenkosi Yesu. Amen. Uhleke kuyintokozo kakhulu uThixo uyevakala khona phakathi kwethu ngegama lenkosi enguJesu waseNazaretha. Amen. Ngibulise ke nabantu bonke abasibukele kwi-social media, abasibukele ku-TikTok, nabasibukele beku-Facebook nakwamanye amaqonga. Sibabulise egameni likaYesu. Ngicela abazalwane bethu abakwi-social media sibabethele izandla nabo. Amen. Sibacele kakhulu kwindawo abakuzo, kwiiprovinsi zonke nakumazwe abakuwo egameni lenkosi uJesu into ukuthi bayishare le nkonzo ebaluleke kakhulu. Siyanicela abantu abaku-social media bakhonzi bakaThixo nenze njalo, nishare, nilike, nikhomente. Ngokwenza kanjalo nisebenza kunye nathi, nihambisa icebo likaThixo kwi-social media. Sibulele kakhulu ngedatha zenu, ningena nibukele le service, nikhonze kunye nathi. God bless you. Cela sibaphinde ngezandla egameni likaYesu. Amen. Hallelujah. Ifuna into ndiyazi umoya ongcwele semninzi kakhulu phakathi kwethu. Amen. Funa umoya ongcwele singamlibazisi. Malibonke igama likaYesu, ngoba umoya ongcwele ufuna ibandla lakhe. Amen. Ufuna ibandla lakhe elisithi. Malibonke igama likaJesu. Malibonke igama. Ngicela omnye nje abedlala ayixabanye basebenzayo. Cela nje naxa udlala khawufake lezi zesithethe ke mntanami. Amen. Udlalele thina. Ngicela xa nidlala sanimane nijonga kude, sanimane nihleka phano nathi nobabili nidlalela thina. Uvile mzalwana wami, nidlalela obani? Nidlalela thina, nidlalela mina. Amen. Sanungena ngexesha enithanda ngalo, nilibala ukuhleka. Amen. Nithetha, otherwise umkhulu umsebenzi wenu, siyawuthanda muhle. Amen. Khanje ndikhanithi kwilo ndawo njengoba nidlala nibabili, nomnye makasebenze ehlala i-keyboard ingekangeni i-drums, omnye adilishane nazo. Loo nto leyo iyokwenza into ukuthi nihambe nomoya ongcwele and enhliziyweni zenu thandazani njengoba nihleli kuloo ndawo. Enzela into yokuba ningathi ngamaxesha kumane xa ufika umoya ongcwele nina nilibala kuseta. Amen. Ngoba yenye indlela enimphazamisa ngayo umoya ongcwele leyo ngexesha lokufika kamoya ongcwele kuxa nifuna useta.
Amen. Faka kenye mntana mesesezidede echo kamnandi na uyizwe nje ucele kumoya ngcwele ngegama lika Jesu. Amen. Siyambonga kakhulu ke uNkulunkulu egameni lenkosi Yesu. Kule nkonzo inkonzo sizokwakhana ngandlela zonke. Malibonga igama lika Yesu. Lithi izwi likaThixo uncwadi emzekeliso insimbi ilola enye. Amen. Insimbi ilola enye. Malibonga igama lika Yesu. Umuntu akalunge engalungiswanga ngomunye umuntu. Umuntu akakhaliphi engalungiswanga engancedwanga ngomunye umuntu. Amen. Hallelujah. Malibonga igama lika Yesu. Vuma, avuma, vuma wena, vuma, avuma, vuma wena ke, vuma, vuma wena usindiswe, vuma wena, vuma, vuma wena. Egameni lenkosi uJesu waseNazaretha masikhile incwadi incwadi kaYohane chapter 16 ngegama lenkosi uJesu ngicela umuntu njengoba azofunda kahle asondele emayikini azofundela ngegama likaJesu waseNazaretha. Hallelujah.
Malibonga igama likaJesu. Thetha nami ngoba Nkosi yami, usihlambe ke izono. Thetha nami ke, thetha nami ke, Yamgela na tindomi sabana yamgela